Hai, saya dengan Bidan Salsa. Saya adalah konselor laktasi. Di sini saya akan membagikan tips bagaimana menghadapi anak yang demam, batuk, dan pilek. Kalau anak mengalami demam, yang perlu kita ketahui adalah suhunya. Pastikan anak sudah mengalami suhu di atas 37,5 derajat Celcius, itu baru dikatakan demam. Home treatmentnya bagaimana? Satu, persering ASI kalau dia masih menyusui. Tapi kalau dia sudah tidak menyusui, perbanyak cairan yang masuk ke dalam tubuh, ya, seperti jus buah, air putih, dan lain-lain. Kemudian yang kedua adalah lakukan skin to skin contact. Berikutnya adalah dengan cara bantu dengan kompres air hangat. Tujuannya adalah untuk membantu membuka pori-pori kulit agar mengeluarkan suhu panas tubuh. Yang berikutnya adalah pilek. Bagaimana home treatmentnya? Satu, kalau anak mengalami pilek, yang bisa kita lakukan di rumah adalah perbanyak ASI. Kemudian yang kedua adalah bantu dengan jemur matahari pagi. Yang ketiga, kita bisa melakukan namanya terapi uap ruangan. Bagaimana caranya? Isi air panas mendidih pada baskom, kemudian dituangkan, boleh menggunakan minyak kayu putih atau minyak telon. Ya, kemudian baskom tersebut bisa kita taruh di ujung atau di sudut kamar. Kemudian matikan terlebih dahulu AC dan tutup jendela dan kamar. Gunanya apa? Untuk memberi kesan agar kamar kita beruap, untuk mempermudah mencairkan lendir dan dahak pada anak. Demikian tips home treatment dari saya. Salam parenting is easy.